situ, yo. Amak Buyuang di situ tu, ah. Beko kok pai ajo Buyuang, beko nyo berang lah amak Buyuang. Mintak izin pasti kalau kanai berang Buyuang dek nyo tu. Baa caro ko yo. Nyo takuik kanai berang ajo nyo. Amak tu dek di situ lo, ah. Alah, Buyuang nyo. Beko kok pai Buyuang, beko tu, ah, tu nyo bacaco-caco, mancaraco, bantuak buruang murai deh tu. Oh iyo, amak Buyuang ko pamuak tu. Ha? Rancak Buyuang buek ajo nyo muak kan, ah, beko diusia Buyuang tu. Ha? Pailah ko ken, pailah, kecek Buyuang ko kan. Ha? Buyuang buek ajo ati muak dulu kan. Ha, beko disuruah Buyuang pai beko tu. Duduak Buyuang di siko, ah. Ah, Buyuang baya balagu-lagu kan. Muak tu. Amak, caliaklah den baibo ati, bamonuang potang nan pagi hari, habih bulan, kini taun lah bagonti. Indak apo nak amak, tanyo bilo babini. Kain sawah dan kain panjang. Olah balimpok di dalam lamari. Sampai bilo den mambujang. Tigo gadih nan den nanti lah balaki. Ampun, den. Tigo lai tiok pulang potang, bariang jantan tino. Kok iyo lek amak sayang, jan lapeh den mambujang lamo. Tengoklah itiak pulang potang, bariang jantan tino. Oi, Yuang, tu manga namo model itu, namo dek Yuang? Santai Buyuang sambil nyanyi-nyanyi, Mak. Ka Buyuang ulang nyanyi lek, Mak. Alah, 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 alah. Sakik kana talingo den mandanga lagu model itu tu. Suaro ang tu buruak, ah. Samonyo muko ang, ha. Alah, stop lah ang manyanyi tu. Kalau ka mebo model itu tu, rancak jauah-jauah ang di siko lah, ha. Tambah panik den mancaliak waang model itu tu. Tambah seteres den dek nyo, ha. Mahebo taruih ajo. Sakik kana talingo den nyo. Jauah-jauah lah ang di siko lah, pai barangkek ang di siko. Iyo, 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 Buyuang pai. Iyo. Ih, Buyuang pai yo, Mak. Yes, berhasil misi Buyuang. Mahebo juo dari tadi. Jaleh urang karajo ditolong, tapi inyo mahebo juo. Alah, lambek kiro buah jariang ni mah. Hah? Lambek buahnyo. Ko lah gadang-gadang isi ko. Lah bisa diambiak mungkin kak nyo ko. Sia nan lah bisa maambiak mungkin kak yo. Ado manjek surang ko dak kalok di badan nyo ko. Wah, kencong ni suatu dek inyo ko kan. Mano lah bisa maambiak ko yo. Aku nak cubo ditanyo-tanyo ka si Buyuang anak si Jah dulu yo. Emang nyo maambiak. Aden badatak ati den si Buyuang tu lari pulang lo kini tu. Ha? Nyo aka agak panjang saketek, pasti nyo pai dari tadi tu, mangkonyo mambuek-buek masalah ka den siko tadi tu kan. Iyo, anak den. Di bana panjang bana aka. Disuruah ajo Buyuang tu maambiak, beko diagiah ajo. Ha, kan. Kan di rumah si Buyuang tu, yo. Itu lihat dua amak. Jah. Woi, agi ro Mariak. Manga tu? Iko amak suan-suan mambarasiahan ko ah. Manga tu? Sia nan pandai mamanjek nampak dek ko, Jah? Nan pandai mamanjek biaso baruak, kok ndak cigak inyo, Riak. Makasuik den untuak manolongan den untuak manjek batang jariang tu, ah, sia urang nan lai bisa. Kalau baruak samo cigak ndak paralu ko tanyo doh. Ah, pasti pandai sado, padahal ndak baruak namo tu. Yo jadi jaleh lah ngecek dang. Anak ko si Buyuang mah nyo, lai pandai nyo mamanjek tu. Hah? Si Buyuang ka suruah mamanjek. Ha, jaleh leh, manjek batang coklat ko ajo den kecek, ah, bakaringek dinyo tapak kaki den kecek, ka magigia lutuik deh. Ha? Inyo lo ka suruah manjek batang jariang tu. Oh, ndak lo pandai anak ko manjek kiro tu yo. Ah, biaso nan mamanjek-manjek model itu tu biaso si Wan nyo, si Wan Gagok. Ha, inyo biaso nan lai pandai mamanjek nan tinggi-tinggi tu nyo. Oh, si Wan, si Wan nan gagok tu. Ah, iyo, Wan nan itu tu. Ha, inyo iyo lah biaso mamanjek tu. Biaso karambia pun inyo amuah mamanjek tu. Bialah den cari inyo dulu yo. Ha? Beko kalau seandai basobok dek ko, tolong ko sabuik den mancari inyo yo. Ah, jadi. Beko kalau seandai nampak dek den, beko den sabuik pulo ka inyo. Tapi dek ang kalau nampak, ang sabuik lo ka inyo yo. Alah, den pulang dulu. Jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Si Buyuang lo disuruah manjek deh. Paja buah-buah ajo nan gadang tu. Ha? Mental lamah. Ha? Pakik ajo nan gadang sajo tu. Di raso banyak bana karajo inyo nan sudah raso deh. Manyapu, mamasak alun lai tu. Tapi talambek jago tadi tu. Sudah sumbayang subuah, inun ulang lalu baliak kan. Tu sariak masa dek kencong. Riak. Eh, Nan. Kamang tu? Iko baliak mancaliak jariang dek kau. Hah? Pi mangaja kambiang? Kambiang sia pulo nan kaja? Mancaliak jariang, Nun, mancaliak jariang, ndak mangaja kambiang den doh. Mancaliak jariang den. Oh, pi mancaliak jariang. Nyo kok mangaja kambiang nyo tu? Oh iyo, ado nampak dek ko si Wan? Hah? Si Ija dek Sawan? Bilonyo si Ija tu mulai dek Sawan nyo? Ndeh, kau Inun, den batanyo, ado nampak dek kau Wan, Wan, Wan Gagok? Sudah dek Sawan kanai kurok lo baja tu. Astagfirullahalazim. Hah? Den raso muncuang den nan kencong rasonyo, ha? Hah? Nan kato-kato den lai barasiah jo kalua rasonyo, ha? Hai, aden batanyo, ado nampak dek kau Wan Gagok ndak? Wan Gagok. Oh, Wan Gagok. Nyo den kok si Ija kanai sawannyo dek kurok dek ang tu. Wan Gagok ndak ado nampak dek den doh. Oh, ndak ado nampak dek kau doh, ha? Kok iyo ndak ado nampak dek kau, bialah den pulang jo, paniang den ngecek samo kau. Eh, Diak, tunggu dulu. Ha, alah itu. Ado manggih Nun nan di mudiak ateh kan, ha? Nan kecek si Ros bungkuak, kecek e lai babuah, lah mulai masak, lai amuah mambalinyo, Diak, ha? Ndak takaja dek Nun pai mancaliak-caliak ka situ doh, inyo jua tagak ajo lah yo. Oh, manggih nan di mudiak tu. Nan di ateh sawah si Ros bungkuak tu, ah, ndak di mudiak ujuang tu doh, ndak jauah bana, kecek jauah pulo. Aden ndak ngecek jauah doh, Nun. Lai abih dek den tampeknyo. Oh, bara ka den jua kecek lah. Ang etong ajo lah dulu. Ha, bisuak ang kecek ajo ka den bara rago. Eh, Tuhan. Ha? Bisuak lah awak etong liak, bisuak lah. Ha? Panek den ngecek samo kau kini ko, bisuak awak etong baliak. Ha? Den pulang lu. Panek den ngecek ni paja ko. Bialah samo si Ija den ngecek batigo bisuak. Ih, sajiak tu. Ah, lah lari lo eh. Oh, padok ngecek elok-elok je nyo tu. Di mano antik bana talingo si Nun tu kan. Ha, ingat ka cawak itu kecek. Payah ngecek samo nyo. Naik emosi nyo.